Damai sekali. Terima kasih, Dek. Sangat Pinjai. Tunggu. Permisi, Mas. Ada yang bisa kami bantu? Bulan puasa saya, Pak. Bisa tolong minta bunga, Pak? Baik, Mas. Mohon maaf ya atas ketidakbukannya. Permisi, Dek Manis. Tolong puasanya jangan dipukul ya, Dek Manis. Karena itu bukan pohon pisang. Tolong jangan dipukul pusinya ya. Sebelum kakak murka ya. Dek. Salam dari Pinjai. Damai sekali. Terima kasih, Dek. Salam dari Pinjai. Kemarin aku injak dari sapi cuma aku lupa cuci. Si Abang buatnya kecil. Iya, lompat dan Yum. tapi masuk ternyata jangan lupa pakai paraskut. Ini banget dong. Tentunya sadar dan mau malam dia tiga orang yang sudah jadi mobil tanpa senang. Tentunya ibu dek ya pas semuanya dia dengan paraskut. Jadi negara punya guys. Tapi tiba-tiba dia direksor oleh paraskutnya dilempar rumahnya dari pesawat. Ini lompat dari pesawat guys. Tapi pas lompat ternyata dia lupa pakai paraskut. Jadi banget tuh. Dek, ikut teman ke pasar yuk. Udah aman. Dek, ntar mak beli mainan deh. Yuk, soalnya mak gak kuat bawa belanjaan. Ya. Bang, ini sayur berapa kilo? 14.000 bu, mahal amat. Tadi di sana 6.000 kilo. Goceng aja ya bang. Gak bisa bu, belum dapet. 5.000 ya. Saya beli 3 kilo nih. Gak bisa bu, modalnya aja berapa? Goceng bang. Ada apa nih? Loh, Sukinem, Sukija. Kasih. Siap bos. Loh, kalian sudah saling kenal? Iya, sudah. Dek, ikut mama ke pasar yuk. Udah aman. Ntar mak beli mainan deh. Yuk, soalnya mak gak kuat bawa belanjaan. Ya. Bang, ini sayur berapa kilo? 14.000 bu, mahal amat. Tadi di sana 6.000 kilo. Goceng aja ya bang. Gak bisa bu, belum dapet. 5.000 ya. Saya beli 3 kilo nih. Gak bisa bu, modalnya aja berapa? Goceng bang. Ada apa nih? Loh, Sukinem, Sukija. Kasih. Siap bos. Loh, kalian sudah saling kenal? Iya, sudah. Dek, ikut mama ke pasar yuk. Udah aman. Ntar mak beli mainan deh. Yuk, soalnya mak gak kuat bawa belanjaan. Ya. Bang, ini sayur berapa sekilo? 14.000 bu, mahal amat. Tadi di sana 6.000 kilo. Goceng aja ya bang. Shuki. Gak bisa bu, belum dapet. 5.000 ya. Saya beli 3 kilo nih. Gak bisa bu, modalnya aja berapa? Goceng bang. Ada apa nih? Loh, Sukinem, Sukija. Kasih. Siap bos. Loh, kalian sudah saling kenal? Iya, sudah. Dek, ikut mama ke pasar yuk. Udah aman. Ntar mak beli mainan deh. Yuk, soalnya mak gak kuat bawa belanjaan.
Ya, ada bantal. Nasinya lagi mau nggak? Ada ya, ada. Sama.